Uba Mitchell Wankar wadi MDC jongka laban menhaga khat pratarik ulalej ban ai gishti inokam kumud khot jongka National People's Party hafiz trikam jongka seng halawar lajmier ka jinglej ICT inokam jong ba Mitchell Wankar kalong bon lej peniso bat kaseng riulum ka United Democratic Party bat nagaleng jong nonglum kubor ulayo banikran barba Mitchell Wankar ulay turu bolo job election nagaseng NPP ulalong executive member katanat fisheries HKHADC haka jinglam jong ba titas tarwel kain kumusi Unio MDC nalaban ularay ban ino ia kaseng NPP bat lej ay ia kishiti show president bat secretary ke NPP kalong banikon election na Malim constituency na kaseng UDP yaitu ba Mitchell Wankar. Haba persiang ban kali balay ba ujit ia kaseng UDP bat ino ia kaseng NPP uba Mitchell ulay itu ba kadaw jong gajing ino jong u ia ke NPP kadai baw kwa ban penklan ia kaseng RDA. Shushu uba Mitchell Wankar ulay itu uba kejing penyoso jong u syaka parti UDP kadai kejing kwa jong u ban ai kejing syakri syaka jalla namar kaladai kapor ya ke UDP ban yo sencar marway bat kipai ba kela kwa ya kejing terilang jong ki parti riulum kumban supen kan mau hangne bahakini khendiat banai keladam keladon kejing rengko ding keper ke bajur bahan jong ki MDC na kiwe kiseng syaka parti NPP kiba kentup ya ba fantin lagadong i Kongres M Kharpuri i Kong Magdalene Saukumi Maulong uba bajop pengrup uba tebor patau badru uba lamprang bela laban nong magajing pet no jong neu MDC ke laban kade kejing penkut ba shipor ya kejing yokhor MDC ke parti NPP kumbalong mentahi menin kana sudah ia ka kada no kam nak NPP bat ngalai ong menin ngila konsa iba ngan sele nak away lagi seng nak parti seng rulu bat kumba pi le i ba hari seng NPP ka mga say kon nak ni kanti de kata ka mga lam ni pi kajing kwa lagi beri ko babon don gibri ki kwa mo ki kwa ban rong sa NPP hakano ka pigi don lala ka jong ginong rep ibaki ki rong ada kilo maki NPP maki kilaban batay kanong rem ki hari ka ga ba nga so thui mga kwa ban rong sa ka UDP kalong kapor mata kala i bahaya ya ka UDP ba kajindap sampo snem ka jingyo sensar jungi kum ka megalia ngala kwa ai dala di wanyo don sa kaseng ka ba de singer sing rulom na jong kabayan la ba ibrio ko jungi kinam kumat ito namar ba nga ni tuipi namar nga don hangni po dis council nga bat EM hangni ngai i baki barpor ki EM ki bedai na kaseng rulom mo RDA IDP HSBDP barpor ki long ge be teli but kadai kani kajing teli kajung ki ru ka ba teng ka ba habaya slok bat ki ngai i ba kajing teli ba kajing arti kajung ki ka ba khing nga sa kani ka parti rolo hawang yepet ya election arajar Abdullahi kajing kermen kabon manang bentaka UDP